跟住嚟到25年第31條 MC 啦，咁咧佢就俾咗個 graph 你啦，咁我問你邊個係 carbon 嘅，咁咧佢就話係 second 同埋 third period 嘅，咁都係啦，我哋可以揾翻個最高點先，咁應該咧就會係 Q 同埋 Y 啦，咁佢兩個咧應該都係屬於一個 giant covalent structure 嘅一個 substance 啦，咁咧最高點就一定唔會係 giant metallic 噶啦。因為如果 giant metallic 嘅話咧，咁你係 melt 一個 metal 啊嘛，咁 metal 你想 melt 佢就唔使 break 晒啲 metallic bond，咁但係 covalent 嘅話咧你就 break 好多嘅，咁所以一定係 giant covalent 個 melting point 高啲啦，咁亦都唔會係 simple molecule 啦，因為 simple molecule 個 force 係 van der Waals force 啊嘛 ，giant covalent 嘅話咁應該會係一個嘅 covalent bond，咁 covalent bond 就強過 van der Waals force 好多，咁所以最高點咧一定會係 giant covalent，咁如果係 second 同埋 third period 嘅話咧，咁只能夠係 carbon 同埋 Si。咁你話嗰個嘅 atomic number 應該係左又係 increasing 噶嘛，咁所以左邊咧應該就會係 period 2嘅 carbon， 右邊咧就會係即係呢個 period 3嘅 silicon， 咁所以咧 carbon 咧應該就會係 Q 啦，咁所以咧就係答案就會 A apple 個 heat rate 咧就係77%。